Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho sim Marku a lian 10 a neu 28 pan 31 dong hi a, tua sungah bang teng kimu kha hiam cih leh, Topa Jesu nungzuite i nuntak zia, a diakdiakin nungzuipite in ah Topa Jesu hangin ah a piakkhiatna hangin bang teng ngah ding hiam cihna thu i mu thei hi. Nungzuipi Peter in ah Topa Jesu kiangah, kote in na khempeuh nusia in nang kong zui uh hi, bang ngah ding ka hi uh hiam ci-in ah a dotna tungtawnin ah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, kei hangin ahi zongin, lungdamna thu hang ahi zongin, a nu le pa, a sanggamte, a nih le lamte, a nusiate in tu hunah a zah za khatin ngah kik ding a, tua tham lo hong pai ding hunah zong nuntak tawntungna ngah ding hi, ci-in ah na dawng kik hi. Ahi hangin hih lai munah i et cian ni khat om in bang hi, tua in bang hiam cih leh, nu le pa, inn le lo nusia, bang hangin nusia cih a thu i et theih ding, et pha kik ding kisam hi. Tu hunah mi pawlkhatte in ah, nu le pate zongin, unau sanggamte zongin ah, amau lunggulh khat peuh mate, hih huih theih kham theih hangin ah a nusia zong om thei hi. Ahi hangin ah tuni Topa Jesu in ah ama i hang ahi zongin, lungdamna thu hang ahi zongin ah, a nu le pate ahi zongin, unau sanggamte, inn le lote, a nusiate in ah thupha ngah hi na ci hi. Na khempeuh kinusia hangin ah thupha kingah lo in ah, a diakdiakin na khempeuh, na khat peuhpeuh nusia takte zong pen i deih lohte kinusia thei hi. Ahi hangin ah Topa Jesu nungzuihna ah a deih lo a nusia hi lo zaw in ah, Pasian adingin ah eite in ah hih Pasian ading nasepnate ah eite hong khaktan thei, hih unau sanggam kizopnate khatvei ciangin ah Pasian ading zong ngaihsun lo in ah Pasian thu bek ah eite in ah a masa pen i koih theih nang Topa Jesu in hong deihsakna hi. Tua ahih manin hih bangin ah unau sanggamte nusiatna, inn le lote nusiatna zong pen ei thuzuite adingin ah piakkhiatna khat mah hi a, hih piakkhiatna tawh kisai in zong tuni Lai Siangtho sim, Sirah Lai Siangtho sungah zong, Lai Siangtho khatna sungah a lian 35 a neu 12 pan 15 sungah i simkhakna zong piakkhiatna bang na gen hiam cih leh, na khat peuhpeuh na piak ciangin ah maitaina tawh na pia inla, lungkim takin na pia in, ci hi. Tua ahih manin eite thuzui Khristian nuntakna zong pen hih leitungah ahi hangin ah eite in ah vantung gam lunggulhna tawh, lametna tawh i nuntakna zong, i hunte, i nih le lamte Pasian ading piakkhiatna nisimin ah a kibawl kha hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah i piakkhiatnate ah zong eite in ah maitai takin, lungkim takin i piak theih ding, Pasian ading hunte, i nih le lamte zong eite in ah maitai takin i piak theih ding kisam hi. Tua bang maitai in ah piak theihna in ah Pasian deih piakkhiatna hi zaw hi. Maitai takin piakkhiatna cihna ah zong pen, piakkhiatna ah zong a tampi zong ci tuan lo in ah, Topa Jesu in ah eite i neih sunsun panin ah Pasian tungah lungkim taka, hangsang taka, muanna takpi tawh piakkhiatna in Pasian deih lunggulhna hi, Pasian deih piakkhiatna hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna tampi, sum le pai tampi, nih le lam tampi piak ding zong mi kim ading hi, piang thei tuan lo. Ahi hangin ah i neih sunsun lungkim taka, maitai taka piak theih nading Lai Siangtho khatna, Sirah Lai Siangtho sung pan zong eite in ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah piakkhiatna Pasian tungah biakpiakna i neih takte, tuate zong pen Sirah Lai Siangtho sung mah golhguk piak bangin ah Topa tungah piak ding hi lo zaw in ah, golhguk piak cih pen bel eite in ah na khat peuhpeuh mate i ngah theih nang zongin ah i bawl khitsa tute tungah Pasian kiang pan mawhmaina i ngah kik theih nangin ah piakkhiatna dan hi zaw in ah, tuate pen Sirah Lai Siangtho at pan ah thuman lo biakpiaknate tungah kinga kei in ci-in na gen hi. Bang hiam cih leh i Topa Pasian in ah a piakkhiatna a neite tungah thukikpa, a piakikpa hi a, eite tungah a zah tampi, a zah sagih dongin hong piakik ding hi, ci hi. Tua ahih manin Topa Jesu i nungzui ei Khristiante in ah i nuntakna sungah piakkhiatna nih le lam bek hi lo in ah, hun le eima i siamna talentte zong mite ading zongin ah, Pasian gam tangzai nading zongin ah, mite phattuam nadingin ah a zangkhia thei tanu tapate i suahzawh nang i hanciam ding kisam hi. Bang hiam cih leh thuman piakpiakna, thuman piakkhiatna in ah Pasian deihna piakkhiatna hi. Tua ahih manin i piakte tungtawn in ah hong pia kik ding pen i biak Pa Pasian hi a, tua Pa Pasian in ah zong thukhenpa hihna tawh kizui in ah mite tungah angvan tuam nei lo in ah eite lungsim takpi tawh a piakkhiate, lungsim takpi tawh biakpiakna a neite Pasian in ah a zah 30, 60, 100 dongin hong pia kik thei ding a, tu mailam ah hong pai ding hun ah zong tua nuntakna hong pia ding hi cihna thu tuni Lai Siangtho tungtawn i mu thei hi. Tua ahih manin ah hih bangin Pasian deih piakkhiatna, Pasian Topa Jesu nungzuihnate ah a nih le lam tampi hi lo zaw in ah i neih sunsun maitaina takpi tawh i upna ah lungkim takpi in Pasian deihna bangin ah a nungta zo tanu tapate i suahzawh nangin ah nisimin a kitangsam thuphate biak Pa Pasian tungah thu ngenin i kalsuan ding tuni ei le ei khat le khat i kihanthawn nuam hi. Hi vekpi tungah ka lungdam hi.